Rimingna kattasilgija aganenga, an·tangni ong·gija kattako aganenga, an·tang. Teapot-ni betmetgipao, wekwekgipaora tiksean chingkosa katta mention ka·enga. Changsate na·simang sakantiko ia angni Dejakta Mix TV channel rimchaksotaia. Ripengrang, da·ode ian da·o bang·a channel-ko an·ching nikna gita man·enga. Ga·sugiparang ine aganna gita man·gen. Mister Teapot, Taking Vlog aro New Bat. Uamangni gisepo nanggrikanirang dongakon uamangni agangrikani video-ko ra·baenga. Da·o uamang maidake aganengachim, uamangni agangrikaniko na·simang knae nichengbo. Ine agana chinga, indiba nang·songni gimin aganenga. Niman dal·gimin manderang, jerangan YouTube-na, Facebook-na video tariemingna kattasilgija aganenga. An·tangni ong·gija kattako aganenga, an·tangko ong·gijana galonenga. Ia manderangni gimin aganenga. Niman dal·drobaenggipa bi·sarangde, aro nang·ni bi·sa di·saba donga. Na·songde anga nikenga, na·songni video-rango. Na·songni video-rango nikenga mo. Niman sani gimin aganenga, na·simang ma·sia, nigimin na·simang ia video-ko niode, ia mandeko aganenga hajok, nimang bisonan share ka·atbo. Anga agrepile da·ororode, digi, mandeko name dake agane ra·oba, man·ja jogajoga ia manderangde haida dal·man·jok, ja·dilgiminjok, bolcha man·jok, heroes man·jok mo, nigimin bolkoba dambi mitingo gonggiangosa den·emingna, pekramko jechina gonggiengko den·sitongemingna, jechi kachapemingba, je dakemingba srongattaina man·a. Mo nigimin dal·gimin manderangkode man·jawakon bisong an·tang change ka·ja ong·ode man·jasoka aro bi·sa di·sarangko mikkang niemingna, aia, angni bi·sa di·sarangba ambino anggitan ina baten katta sera bera agangenkon inemingna chanchimingna change ong·ode namenga mo, nigimin sani gimin agane na·song aia. Nimin na·simang ma·simna dongaibojok, amikani gimin aganenga, niba comment-ba ka·tari na·songna open mo, comment-ko gimiknan open ong·a nigimin. Aro dal·baenggipa manderang na·simang jerangan video tariachim anga bang·batako nikenga, chadamberangkoba nikenga, mo saksa chadambikoba nikenga, ua gapino a·palo donga dakemingna. Video skatang saia, intata, sera bera, dakrikna ra·bia, su·grikna ra·bia inemingna. Unigimin na·aba chasongnade, bilsinade a·palchi dongjawa, nang·ni mahariba, ma·drangba, noko donga, songo donga, na·aba songni mande, angaba songni mande, gimikan songni mande, na·a sangsaode, rangsaode. New Bat, nikama nikuja na·ara. Ia, ga·suen jokai an·chingkode. Teapot-ni betmetgipao, wekwekgipaora tikse an·chingkosa katta mention ka·enga. An·ching sakgniko rarasa nikaenjok. Pagla sana, scooty ong·jana, mai dakjana, habi jabi, aiao, maiko agangen. Iba an·chingde chirip chirip ine dongaina. Saoba kali aganbara dakode tikse an·chingde mariataina. Indakgipako marina an an·chingde ong·katbajok. Unigimin, ia indakgipakode an·chingde nie dongjana tikse aro bate bate makre dake sningna nanggen. Ia indakgipa manderangkode. Unosa an·chingchi ame donna nanggenro. Maina bisongko amna on·gen. Bisongko amna on·a ong·ode bilongen an·chingkode on·cheproronan joton ka·aigenro. Unigimin an·chingde on·chepakode an·ching dal·e ra·jana. Bisongkon on·chepe donna man·a gita dake an·chingde tarina nangaigen, aganatna nangaigen. Ku·sik seltaoba seltajaoba, namoba namjaoba. Maina skango video name tariaha. Tarimiting somaio habi jabi ong·gija, nanggija, skija, comments ka·a. Iara maini a·sel, comments namgija ka·giparangni a·selan video tarina nangaona ga·akenga. Habi jabi dake aganaonaba ga·akenga. Ma·sijok? Ripengrang, da·o na·song ia video-ko knaaha. Ia sakgni mandeni agangrikanio Mister Teapot aro Taking Vlog-ni agangrikani, sani agangrikaniko, sani agananiko na·song ong·e nika. Indiba angni ia video-ko knarikani gitade, Mister Teapot-de ong·akon agana. Maina ia social media-ko ninggipa, jakkalenggipade, dal·a chona skia man·gipa, man·gija, budepa, buchuma, aro an·chingni bi·sa desa gimikan jakkala. Uni gimin kragija kattarangko agananikode an·ching, aro iako an·ching chongiparang mikkango aganaba aganrongja. Uigipa manderangan, ma·sikal·gipa manderangan indake katta agana, selgija aganako sninggenchim ong·ode, agane mesokgenchim ong·ode, bang·bata uipagijagipa bi·sarang, bang·bata uipagijagipa manderang ia kattarangko agana a·bachenggen. Unon uigipa manderangna, ma·sigipa manderangna aro dal·giparangni mikkango ia kattako agangenchim ong·ode, an·chingna namen kratcha·beni ong·a. Maina angni chanchiani gitade, ian dakgipa katta selgijaba kattarangko agangiparang aro kragija gana chinaniko gane mesokgiparang, iarangara maini gimin da·ororo social media-o batroroenga. Manderang ian dakgiparangko nina namnikbata aro nina namnikaisan ong·aija. Haida nama aro namgijako ni uara mai dakgipani nianide ong·enaba donga. Indiba uamangko an·ching support ka·anira mongsongbatede uamangni channel-ko subscribe ka·e donganichi, uamangko follow ka·anichi, ian dakgipa obosta ong·enga, subscribe member-o bang·anichi. Indiba an·ching nina sikanikode an·ching champengna man·ja. Indiba namja ia kattade dilbagen namjaoani nikgipa video-kode, indakgipa channel-kode an·ching subscribe ka·achi, follow ka·achi, like ka·achi, support ka·jaode nambata. Unosa manderang namnikja ineming ian dakgipa kattako agana, indakgipa video-ko tarina darangba sikjawachim. Indiba view man·ani gimin, member-rangba re·baani gimin, followers-ba bang·aini gimin, angni chanchiani gitade, ia sel·gijagipa katta aganani aro sel·gijagipa gana chinako dake mesokani iade bariuenga gita an·tangde nika. De na·simang mai dake nika, na·simangba na·simangni chanchia gita comment-o janapate nibo, nisoenggipa sakantikon mitela.